E evento aki esaki su di dos aña, aña pasa nos a haci el casi mesun dianan. Esey ta tuma un last minute decision pa haci un event. E aña aki nos a prepara hopi mas miho p'e, cuatro luna ne ongeveer di prepping, di set tur cos. Y e ta hopi exitoso, aña aki hopi mas team, nos ta tin 20 team aña pasa, 30 team e aña aki y hopi mas workouts tambe. Nos ta tin 60 participante, dus 30 team di dos. E teamnan ta pareha di male y female. Nos ta tin tres division. Nos ta tin scaled, cu ta mane e level 1 di CrossFit. Nos ta tin intermediate, cu ta un tiki mas alto. Y nos ta tin RX of elite, manera bo yama ele. Dus tres division total. Dus nos ta tin cuatro workouts total. Dus tur workout tin un ganador. E puntuacionnan, obviamente, esun cu gana ta haya mas punto. Di dos lugar ta haya un tiki menos, asina nos kier bay. Y overall winner, dus esun cu haci miho den tur cuatro evento, nan ta e ganador maximo e ora. E prome aña ta mas un welcoming, pasobra nos a habri nos gym e tempo ey, nos ta importa 3 luna habri. E ta mas un kind of un give back, ami a competi hopi aña den CrossFit y hopi hende yuda mi, dus esaki tambe un give back pa nan, pa yuda nan tambe compete. Y tambe nos tin un bon team nos tras, e team sin nan mi no por haci esaki posibel, obviamente. E tur hende nan cu yuda mi, masha masha danki mes pa esaki, tur sponsor nan cu ta tin, hopi hopi sponsor mes cu yuda nos aña aki, mas mi hopi cu aña pasa. Y hopefully otro aña, manera cu ta bayendo, nos ta bay un team mas grandi, por ta 2 dia, esey ta bay ta plan oro. E por ta varia, dus nos ta tin hende dama nan cu ta as young cu 17, 18 aña, nos ta tin caballero nan cu ta banda di 35 pa 40 aña. Par di nan ta cerca di otro, par di nan ta di otro, pero tur cos ta gewoon experience wise y si nan kier compete hunto tambe. Hopi biaha, ora bo ta workout bo so, bo ta pusha, pero tin biaha bo no ta pusha bo limite nan mes hopi. Ora bo ta traha den team di dos, bo no mester djis pusha bo mes, pero bo tin cu yuda e otro tambe y zorg pa bo no man pone kima e otro persona. Si bo abo pa bay no duro, anto e persona no por wanta bo pace, bo ta kind of daña boso tur dos boso workout. Esey ta gewoon teamwork, conoce otro, make sure boso tur dos ta riba mesmo pagina di kico boso bay haci, con hopi reps of con hopi peso cu tur esey. Dus e ta hopi zuiver pa wak, ora e team nan echt haci ele bon, con nan ta smooth, nan ta flow door di workouts nan. Dus esey ta hopi bon pa wak awe tambe. Kico ta e message cu bo kier laga atras cu un big event asina aki? Gewoon sigui pusha pa mas. Esaki ta gewoon trobe un give back di community pa mi. Hopefully otro aña un tiki mas grandi, un tiki mas team, por tanto nos ser 2 dia trobe, dus gewoon engrandece deporte di CrossFit na Aruba, functional fitness na Aruba y gewoon hinca mas den deporte.